Duniyar endilla hodún cóñço januar, ze januar gúnore dekíle manúic ókkol taayub premik ói zagói. Nombor 1, miniature horse. E miniature horse gúragun duniyar endilla hodún cúñço gúra de, e gúra únor ettór duniyar mazé cúñço gúra ar nái. E gúragunore zodi one duróttu dái dekó de ótikile onottún uggúa sóol deikké fán laibo. Ar e gúragunore zodi tuñí atikká deikká de ótikile tuáñttún e gúragunore kélna jinícor moton laibo. Kintu dháke zaile ottó óiba de ún riyal hodún sáccaye gúra. Kintu miniature gúragune ebáfe duñri fare de, dhoóñr dhoóñr gúra duñre fán duñrit fare. Bibinno decór mazé e gúragunore beca beci fali táke. E gúragun loi ham goré de gura gura fuain ókkolore gúra res ókkol, zibbat ókkol cíka e gúragunore soraiyóre. Zettót mazé gúra res kompithícon aiyé, e sular mazé beca beci cíka gura fuain ókkolore e gúra sorar mazé gura fuain ókkolor gúra zibbator mazé ziti faribálla buliyóre. Aró miniature cúñço gúragunore beca beci góror mazé raké, zendilla bibinno decór mazé kuñir ókkol, bilai ókkol góror mazé raké, endilla kélaibálla buli, cúndorolla buliyóre e gúragunore góror mazé raké. Nombor 2, mouse deer. E mouse deer óilde endilla hodún cúñço órin, e órin gunore dekíle manúic ókkol taayub premik ói zagói. E órin gun beca beci cúñço hodún órin, duniyar mazé únor ettór cúñço órin ar nái. E mouse deer órin gunore dekíle endilla lage de, ze honó órinor baccar moto lage. E mouse deer órin gunor uzon 2 kezi, 2.5 kezi loti ói táke. E órin gun beca beci badami rongor ói táke, ar e órin gunor théngin óilde cúñço cúñço gaa hísafe. Furuc mouse deer órin gunottún lamba hodún cúñço dat táke, dat gun loiyóre beca beci fait goré oinno gun loiyóre. Ar e órin gunor hásiyot óilde endilla, e órin gun zoma gorí táke, ettefak óiyore táke. Ar e órin gun beca beci táke de beyabadi agún morar mazé. Ziyán duniyar mazé sobse boro zongol asé, e zongol rain forest ói, e rain forestor mazé beca beci táke e órin gun. E órin gune gula gala ókkol, endilla fata ókkol, kér ókkol beca beci há. Nombor 3, pygmy marmoset. E ún óilde ek dóronor bandor, beca beci cúñço hodún duniyar mazé bandoror bútore cámil asé de endilla hodún bandor. Endilla cúñço de e bandor gun uggúa ongolor mazé foijjonto loi feli fare de ettór cúñço. E bandor gun ettór cúñço de 100 gram, 150 gram loti ói táke de ettór cúñço. E cúndoijja cúñço bandor ún beca beci fa za de Amazon rain forest, ziyán niki duniyar sobse boro zongol asé, zongol yíanor mazé beca beci táke e bandor gun. Ar e bandor gunor goddanare beca beci gurai fare, 180 digri loti gurai fare. Antas gorí saile e bandor gun ettór óibo de uggúa lemu fán. Ar e bandor gunor suk óilde bandor hísafe suk gun dhoóñr. Ar e bandor gun ancto nouwa fúañti táke. Ar e bandor gune solafira goré de dinor mazé, ar rait óile gasór kúnda loiyóre táke. Ar e bandor gune beca beci há de gasór kir ókkol, endilla fuk zuk ókkol, ar gula gala ókkol, ar fúlor renu yó. Ar e bandor gune sóbiya de zuñikka duwár dóre sóbiya. Ar e bandor gun hísafe les beca beci lamba. Nombor 4, Punganur cow. E Punganur cow ún óilde endilla hodún goru, fitibir mazé únor ettór cúñço goru ar nái. E goru gun ettór de cúñço sácor sóol fán. E fitibir sobse cúñço goru ún táke de India ekkán Andhra Pradesh hoi zaga asé, e zaga yíanor mazé beca beci táke. E cúñço goru gun beca beci baré de fúana elakar mazé, hom faní elaka zagar mazé. E goru gunor height óittor 80 centimeter loti ói táke. Ar les óde 2.5 fit, 3 fit loti ói táke. E goru gunor rong beca beci ói táke de dóla, light grey ar brown, badami rong zibá asé, e ronge ói táke. E Indiar mazé asé de fitibir sobse cúñço goru, únor uzon 150 kezi, 200 kezi loti ói táke, beca beci boro óile bolile. E goru gun ar oinno goru ókkolottu bare hótara, guccá wala. E goru gunottu ar beca beci dud fai táke, e goru gunor dudore beca beci fosón goré Indiar manúic ókkole. E Indiar cúñço goru gunottu daily 2-3 litar dud fai táke. Ar e dud gín beca beci fustigor, gaalla beca beci faida ói táke. Ar e goru gun beca beci famous de, e goru gunore Indiar mazé fuza goré ar mondir ókkolor mazé beca beci raké e goru gunore. Ze cómor mazé Hindu ókkole goru fuze de thaim aiyé, e thaim íbar mazé e goru gunor ebadot goré Hindu ókkole. Ar e cúñço goru gunore beca beci diyan di raké de, e goru gunore sómolite beca beci asan, endilla hána hom diya fore, ze honó cúñço zagar mazé rakí fare. E goru fuze de manúic gune biccác goré de, e goru gunor dud gín beca beci aramiyotolla faida, endilla biccác goré. E cúñço januar gunor hotá fúniyore keén lage comment goríyore oboicco zanaiban, ar video gán share goríyore oinno zonoreyó dekár cúzuk gorí diban.